Juon, ruo, check, one, two. Juon, juon, juon. Bwe, iọkwe ñan aolep. Iọkwe. Iọkwe. Ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk ilo kabuñ in ad, ṃoktata kaṃṃoolol Anij kōn juon jerkan raan eo eṃṃan ilo ad wōj bar koba ippān doon ilo pepe eo an. Jeḷā ke jān ke ear mootḷọk juon wiik ñan rainin, ear pād wōt im kōjparok kōj. Jej kaṃṃoolol Anij kōnke jebar maroñ koba ippān doon ilo pepe im karōk ko an eḷaptata plan eo an. Im jej kaṃṃoolol Anij. Ikōṇaan leḷọk aō kaṃṃoolol kōpelen in jemed, Brian T. Broom, assistant in an, Glenn Likabel, im rein karijerāer. Im jekōṇaan kaṃṃoolol Anij er ilo aer letok iien kein bwe jen bōk kuṇaad im exercise mour in jetōb kein ad im kaṃṃoolol Anij. Ikōṇaan barāinwōt bar kōjenolọk juon aō kile ñan irooj ro ad, meñe rej jab pād ijin. Irooj ro ad, Rālik im Anratok. Ak jekōṇaan bar kile er ilo awa in. Juon awa eo me eñaj im mālu iṃaan mejān. Im jej kaṃṃoolol Anij. Ekwe, emaroñ ke jutak ippān doon ilo ad itok bwe jen kaiboojoj Anij. Ijo kwōj pād ie, eḷap utiej im aiboojoj ñan Anij eo me ej bōk utiej jān armej ro an. Im jej kaṃṃoolol Anij ilo Ij kile music ilo an letok juon melody eṃṃan ilo ad jar. Barāinwōt jar kōn eō bwe ilo aō tōl iien in, jar kōn jinoin iien service in ad. Music, wōnṃaanḷọk wōt im letok juon melody eṃṃan. Im kōj wōj jar ippān doon kiiō. Kōmij nōbar im kaṃṃoolol Anij eo ej Anij in jouj im Anij in tūriaṃo. Anij eo ej unin mour. Im ej jinoin im ej jeṃḷọkin. Im ej Alpha im ej Omega. Ṃokta jān am wōnṃaanḷọk ilo awa in Irooj, kōm kōṇaan kile eok kwe eo kwōj iṃaan. Eḷaptata Irooj, kōmij aikuji Jetōb Kwōjarjar. Im Irooj koṃṃool. Kwōj ba ijo ruo ak jilu rej kweilọk ilo etaṃ, kwō pād. Kōmij kaṃṃoolol eok Irooj. Kōn ke kwe eo bar letok būtōn mour ñan kōm. Im eḷap an kaṃṃoolol. Ña ij lewōj eō Irooj ṇa juon eo me kōn iien in. Lewōj eō Irooj. Aolep jibwānōk im men otemjej ilo ña Irooj. Im koṃṃool Irooj. Bar juon alen Irooj kōmij kaṃṃoolol eok. Ṃokta jān am kōṃṃan jabdewōt. Kōm kōṇaan lewōj kōm. Im lewōj āinwōt men in joortak ko remour ñan eok. Irooj koṃṃool. Juon Anij eo me kwōj Anij in men otemjej ilo mour kein am. Aet Irooj kōmij kaṃṃoolol eok, koṃṃool. Koṃṃool kōn juon wiik eo jeṃḷọk kōm ar pād ilowaan. Ejjeḷọk jorrāān ear waḷọk. Elōñ kōjeraaṃṃan ko kwaar kōjeraaṃṃan. Kōm tōpar tok juon raan eo eṃōj aṃ kōjenolọk ñan kōm. Kōmij itok bwe kōmin lewōj utiej im aiboojoj ñan kwe. Bar juon alen Irooj. Lewōj rein raar kobatok. Ro rej jab maroñ kobatok kōn elōñ nañinmej ko. Ro rej itok wōt ilo iaḷ ko aer. Aet Irooj Jisōs. Kwōj juon Anij eo, kwōj Anij in men otemjej ñan mour. Eñin jar eo am Irooj. Ilo iien otemjej ilo am koba ippān doon Jetōb eo aṃ eo ej itok bwe en kōmaroñ kōm. Aet Irooj Jisōs, kōmij aikuj eok. Kōm ri aikuj eok Irooj ilo awa in. Kōm ri aikuj eok. Im āindein Irooj kōmij kaṃṃoolol eok. Koṃṃool. Jabdewōt men eo ilikjab ilo jinoin in ilo aō kōllaajrak e ñan kwe. Juon Anij eo, Anij in kōllaajrak, kōmij kaṃṃoolol eok. Ededeḷọk aolep naan kein am Irooj ilo awa in, kōmij lelōñ wōj ñan tūroon in jouj eo aṃ ekwōjarjar. Bar juon alen Irooj koṃṃool. Koṃṃool. Lewōj jān dik ñan rūtto ilo awa in. Lewōj iien in. Āindein ña ij jar im lewōj men otemjej. O, koṃṃool. Āindein. Music, kwōmaroñ ke letok juon alin kabuñ ilo ad wōnṃaanḷọk wōt im kabuñ ilo awa in. Kwe ñan Irooj ilo awa in. Eḷapḷọk kōn jabdewōt. Ak kwe ñan Irooj, wāween eo aṃ ñan Irooj ilo awa in. Aet Irooj, koṃṃool. Āindein. Aet Irooj, koṃṃool. Ñan kwe wōt Irooj. Koṃṃool Irooj. Jān ad eñ wōnṃaanḷọk im nōbar naan im ij letok juon aō ruo chorus ko. Inaaj riiti tok 100 Sam. Ej ba, ri laḷ otemjej, koṃwin al ñan Irooj kōn lañlōñ. Koṃwin kabuñ ñan Irooj ilo ṃōṇōṇō im itok iṃaan mejān kōn al in lañlōñ. Koṃwin jeṃḷọk ḷọk bwe Irooj ej Anij, ear kōṃanṃan kōj im kōj an. Kōj ro doon im jej āinwōt bwijin sheep ko an. Koṃwin deḷọñ ñan lowaan tempel eo an kōn kaṃṃoolol. Koṃwin deḷọñ ñan jikin kwōjarjar eo an kōn nōbar. Koṃwin kaṃṃoolol e im nōbar e. Irooj eṃṃan, an iọkwe ej ñan indeeo, im an ṃool ej pād ñan iien otemjej. Amen ke? Amen. Jete rej kōṇaan nōbar Irooj, remaroñ ke ba amen. Eḷapḷọk jidik, amen. Amen. Kwe ri anjọ. Kiiō letok juon chorus ilo ad eñ nōbar Irooj ilo awa in. juon Anij nōbar. Eṃṃan nōbar Irooj, amen ke? Amen. Nōbar. Joḷọk wōt bōd. Āinwōt jekōṇaan wōt nōbar Irooj ke. Music bar letok juon al in nōbar. Ekōṇaan bwe en ḷap jikin naan eo ilo jibboñōn in rainin. Amen. Leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs. Jete ri anjọ ilo jibboñōn in? Ak jete eḷapḷọk an ri anjọ? Amen. Ekwe koṃṃool, kwōn maroñ jijet. Ij wanlaḷtak wōt ilo laajrak in kabuñ in, jen itok ñan men in aikuj ko ad. Im ṃokta jān aō naaj kile eo emaroñ kwaḷọk men in aikuj eo an, ekwe imaroñ jet naan in kakajoor jān naan kein an Paul ñan ri Pilippai. Ilo Pilippai 4:6 ej ba, koṃwin jab inepata kōn jabdewōt, ak ilo ami jar koṃwin kajjitōk ippān Anij kōn aolepen aikuj ko ami, im iien ko otemjej koṃij kajjitōk kōn būruon kaṃṃoolol. Amen ke? Inaaj bar riiti, ej ba, koṃwin jab inepata kōn jabdewōt, ak ilo ami jar koṃwin kajjitōk ippān Anij kōn aolepen aikuj ko ami, im iien otemjej koṃij kajjitōk kōn būruon kaṃṃoolol. Okay, epeḷḷọk ijeṇe ñan men in aikuj eo aṃ. Ak ij testify kōn eṃṃan eo an Irooj ñan mour eo aō. Juon iien iar TB. Im ḷak rūtto ejjeḷọk armej eo eṃōj kōpeḷḷọk aolep. Ejjeḷọk eṃōj roñ ainikiōṃ. Ak unin aō ri-jio ke elukkuun kōkkaḷọk kapin bōro. Im ijeḷā ke aolepen meḷeḷe ke enaaj kōkkaḷọk kapin būruon juon armej im āindein ad roñ ilo bwebwenato. Im ke ej kōkkaḷọk būruō, iar jerkak im rūtto reitak ejjeḷọk juon ilo ṃweo ña wōt. Im iar babu wōt, iar ba, naan eo ij ba ilo būruō ij ba, āinwōt juon. Eṃṃan bwe renaaj ḷak itok, rej lo ke inaaj ña ij babu. Im iar babu wōt ijo ij babu ie. Im etal wōt im ḷak lukkuun emaat aō maroñ, iar make jerkak. Im juon wōt men iar ba ilo aō kar jerkak, iar ba, Jisōs, kwōn tōriaṃ kake. Im ilo minit eo im jekōn eo wōt ke iar kajjioñ menono ippa ak peḷḷọk bwai eo me ear kilōk im kaṃṃoolol Anij. Ijeḷā ke ejjab, ejjañin jeṃḷọk an Anij kōjerbal. Amen. Im iuṃwin iiō kein relōñ iar jerbal ñan e. Meñe elōñ iien ko iar jerwaane aō mour, ak kaṃṃoolol Irooj bwe ekar jab reitok wōt im kalimjek āinwōt juon ri-likjab. Ak ear bōktok eō jān ṃwilaḷ in jerọwiwi im bōktok eō bwe in pād ijin im eḷaptata ear bōktok eō jān marok ñan maroñ im jān mej ñan mour. Jemaroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok? Eṃṃan eo an Anij. Jeraaṃṃan ñan aolep. Koṃṃool. Kaṃṃoolol Anij kōn mour in an ḷap in jined jeid kōn juon testify eo eṃṃan. Ijeḷā ke Anij ej kōṇaan kōjerbal. Jet iaan naan ko ilo Baibōḷ ej ba, ro me ejako pāleer ke er rein kōrā ro jej kōjparok er im lale er. Im jej kaṃṃoolol Anij ilo testify eo an. Rej peḷḷọk wōt ie. Anij eṃṃan. Āinwōt otemjej. Āinwōt otemjej. Anij eṃṃan. Iọkwe in raelep. Kaṃṃoolol Anij kōn juon iien eṃṃan. Im juon iien ilo aer kar kobatok ilo kōrọọl pepe an Anij eṃṃan ñan mour kein ad jān iien ñan iien. Ñan kobatok wōt ippān ḷōḷḷap in jined im jeid im jatid ilo jerbal eo an Anij. Im ilo an kar testimony, ikōṇaan bar share jeḷāḷọkjeṇ kab men ko iien eo kein kajuon ṃoktata koṃ ar roñjake ilo kabbokbok raan eo koṃ ar bōk kōn ilo an. Ilo iien in iar TB, rūtto im lukkuun jañ ṃōḷaḷ. Im iar kōjerkake kar jeḷā ro rej jab jar ke ejjab jeḷā Anij. Anij wōt eṃṃan. Im iar lukkuun bar jiṃor jar ippān doon ilo ad kapijuknen im itoitak ilo Anij jar. Im ijjab meḷeḷe kōn ta eo ear waḷọk ñan eō bwe iar lukkuun etto im āinwōt kiki āinwōt juon ri mej. Iar lukkuun joñan im aenōṃṃan. Ilo juon iien ijin iar lukkuun kajju jerkak jān ioon kile im kōjerkake. Im koṃ raar jar. Im ij kaṃṃoolol Anij. Im ke jejeḷā ke eñin ej jerbal eo an ri-kōjdat. Ak eban anjọ. Amen. Im kein karuo, ewōr juon iien iar bar lukkuun kiki. Ilo an marok lukkuun kipel eō. Marok jilōñ ṇe ṃōn eo. Im ke ña ij reilikḷọk ej kipel eō wōt ña. Ej lukkuun nañin epaak eō. Ak ejjeḷọk men in ña ij jeḷā. Im iar jino aō kōmaat aō maroñ ettōr im kakōtkōt. Ak ke iar jiṃaatōk ñan āt in wōt etan Jisōs, iar kajjo rūttok im jerbal im jijet. Im kajjimjeke ralitōk in lijimro, jemān eo aerro Kili im Kunettoñ, im jijet im jar. Erro ālik Kunettoñ eo, iar jijet im jar im ba, Irooj, kwō meḷeḷe ta in. Ejjeḷọk aō jeḷā kōn ta kein, ak kwe wōt Anij kwō meḷeḷe. Ke ij rūtto āinwōt ñe ekar ñe kappok bōtōktōk, lukkuun kappok aō menono. Ak ij kaṃṃoolol Anij bwe iar jeḷā ia eo ij kọọne, iar jab pād ñan ta eo iar ioone ilo aō kar kiiō im loe. Im eñin ej eṃṃan an Anij ñan kwaḷọk. Jouj im keememej ioon. Ṃool. Koṃṃool kōrā. Kōnij keememej men in aikuj kein an kwaḷọk. Anij eban likjab ñan. Ej peḷḷọk wōt. Bwe ñe eṃōkaj aō bōk ijin, ak kwōj pepe wōt im kwaḷọk kar men in aikuj ko aṃ. Okay. Jemaroñ ke lo juon kakōḷḷe iaan ri maroñ ippāer. Ṃoṃṃool. Emaroñ ke kile rūkaki in juon bwe en itōn debwilọk kōn men in aikuj ko raar kwaḷọk. Rūkaki Glenn Rutherford. Anij eṃṃan. Iien otemjej. Ñe Anij ej pād ippād, jej lukkuun ṃōṇōṇō, jej lukkuun nañinmej. Kōnke jejeḷā ke aolep men ko jaar deḷọñtok kaki im bōktok ñan iien kabuñ in ad, emaroñ in mejānḷọk. Kōnke jemaroñ in lo Anij ilo mejān Jetōb, men in emaroñ in kōṃṃan bwe kōj jen ṃōṇōṇō ilo iien kein adwōj im ej kokobaik kōj. Jenaaj al juon al in kabuñ im ijo kwōj pād ie, jouj im reiḷọk ñan e ilo ad kaṃṃoolol kōn mour kein ad im kaṃṃoolol e im jar kōn aolepen aiboojoj kein an Anij ñan mour kein ad. Ear bar kōṃṃane ñan ro ilo Baibōḷ. Baibōḷ ej katakin aolepen rein ilo Baibōḷ, aiboojoj an Anij ear jeṃḷọk ilo aer kar tōl armej lōñlōñ rein an Anij im barāinwōt baaṃle ko aer, jukjuk in pād ko, im barāinwōt jelṃae ko, aolep men ko repen rule ko an laḷ ilo aer kar jelṃae kiiñ ro me raar juṃae Anij ilo mour ko. Rainin ej pād wōt. Jej lo aiboojoj in an kajjojo iaad wōj. Ein jeid ilo an kar joḷọk kōjatdikdik, ilo an kar jeḷā ke likūt ilo mour raan ke bōlen raan eo āliktata. Ak jān kūr in an Anij, eo me Anij ej ba, etiljek aō pād ippemi, etiljek aō roñjake, im etiljek aō kalliṃur ñan koṃ. Toon wōt ad pād ilo laḷ im kūr ñan e, im wōr ñan e, im jar ñan e, enaaj uwaake jar kein. Kōnke an kalliṃur ñan kajjojo ri tōmak otemjej im ñan aolep ri tōmak otemjej. Ij kajjitōk bwe jen tōl kōj, kōj maroñ ke al ilo juon ainikien eṃṃan. ej aṃ Anij rainin. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn mour kein am ilo juon wiik emootḷọk. Kōmij lo jouj eo aṃ, oṇaake eo aṃ, kōjparok eo aṃ, iọkwe eo aṃ. Kōm ar lo aolepen men kein ilo kajjojo mour in am, mour kein am. Kōm maroñ in witness e. Rainin kōmij kobatok ippān doon im lo aiboojoj in aṃ. Eñin men eo kōm ban meḷọkḷọk eok im kabuñ ñan eok im kautiej im wūjtak im nōbar eok Anij kōn eṃṃan kein, kōn eṃṃan lōñlōñ kein aṃ ñan kōm. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn part in aolep ej ṃōttan service in am kwaar laajraki ñan kaiboojoj eok Anij. Eñin juon iaer eñin ilo am itok kōn eddo ko am, kajjitōk ko am, ban ko am, jọkwāānōk ko am. Eñin men eo kōm kōṇaan laajrak kake ilo ālikin raelepen rainin. Kein kajuon kōn kein jeim. Jeḷā ke ear kajoor im peran ilo e ilo an wōnṃaantak kwaḷọk kōn aiboojoj in aṃ Anij. Ej juon men eo ej kaalikkar ke ewōr juon Anij kōmij kabuñ ñan e emour. Eñin unin am share aiboojoj kein am ñan doon. Eḷaptata in kabuñ kein am bwe ro rej itok im roñjake im kobatok ilo iien kein ren jeḷā ke ewōr juon Anij kōmij mour ñan e. Im ej mour ilo kōm. Jisōs make ear ba, ña ilo e kab e ilo ña. Ro rej tōmak ña renaaj lo e. Kōmij kaṃṃoolol bwe adeañ kanniōk im bōtōktōk kōn wōt kōm armej. Elōñ im lōñ ro raar jab roñjake, elōñ ro raar jab pokake, elōñ ro raar jab tōmake. Ak rainin ālikin debwāāl eo, tọọrḷọk bōtōktōkin eñtaan ko reḷḷap, kālōklōk ioon bōran, ri-laaj ioon pein im neen, ri-pitpit ko inbwinnin, wākar katin, aolepen men kein raar kōtọọrḷọk bōtōktōk ñan lọmọọren laḷ. Kōm ar jajeḷọk ijeṇ im pād ilo jerọwiwi ko reḷḷap im kōm ar imen jerọwiwi. Ak Anij ear pād wōt ilo būruōm tūriaṃo kake eo aṃ. Kōm jeḷā ke kwaar eḷḷọk jān kōm, kwaar bōkḷọk mejaṃ jān kōm ilo am jab bar pokake. Jeḷā ke elōñ men otemjej me eo ear pād ilo kwe. Ak Anij, kwaar plan wōt ke juon iien juon raan kwōnaaj bar oktak tok ñan kōm. Kōnke kwe juon am Anij obrak kōn tūriaṃo kake. Juon men in katok. Ej juon jān aolep men in katok ñan jeorḷọk jerọwiwi eo kwaar jilkintok kōn būruon iọkwe kōn Nejiṃ Jisōs Kraist. Kōmij lewōj aolepen kajjitōk kein ilo bōro. Kajjitōk in an enjeḷ. Aet eṃool, im ej ba ilo an kaiboojoj eok, im ba ilo an waḷọk aiboojoj eo an ñan mour eo an. Kōmij lo juon aiboojoj aṃ Anij. Kōnke kwe wōt kwōj lo bōro. Kwaar lo būruon. Kōmij kaṃṃoolol eok bwe eñin aṃ tūriaṃo kake. Ak jeḷā ilo būruon ke ejjañin jeṃḷọk aṃ kōṇaan kōjerbale, juon iien kwōnaaj kōjerbale. Kōmij lo eḷtan pein ilo mour in an. Ilo ejaake lōñtak ajri rein nejin. Ijeḷā ke ear bōk elōñ maroñ ak eḷapḷọk kwe Anij aiboojoj eo aṃ. Kōnke kwaar lo būruon. Eñin ajri rein nejin, likao rein, ej jet ro rej jerbal ñan eok. Ej lōñ wōt. Im ijeḷā ke ejjab jeṃḷọk an jar kake er. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn aiboojoj eṇ aṃ ñan eṇ jeim ilo bōtōktōk eo. Bwe maroñ in kwaḷọk ṃanṃan in aṃ ñan e. Juon men eo eban meḷọkḷọk āinwōt juon kinej ilo būruon. Im ej share ñan armej otemjej eḷaptata ilo iien kein. Kōnke share aiboojoj aṃ Anij ñan elōñ armej, im aolep ro rej share aiboojoj aṃ ñan mour ko aer, rej jeraaṃṃan. Kōnke kōm maroñ lo juon kile ilo būruo, juon iọkwe ilo būruo ñan eok Anij. Koṃṃool kōn mour kein ak kajjojo im eḷaptata eṇ ear kwaḷọk kōn aiboojoj in an barāinwōt rein tikōn in ilo eklejia in aṃ Irooj. Eto im to im kōmij reiḷọk im kalimjek mour in an. Kwaar bōk lōñtak. Jān ijo emarok ñan juon jikin emaroñ. Jeḷā ke ejjeḷọk an kōtmāne, ejjeḷọk an tōmak ke kwōmaroñ ukōt mour in an. Kōn bwebwenato in mour in an ilo an testimony ilo aolep iien ko jutak ijin ṃaan. Kōmij lo aiboojoj aṃ Anij ñan mour in an. Jet men ko reppen ilo ukōt armej. Ak Anij ejjeḷọk men epen ñan eok. Kwaar lo būruon, kwaar lo rainin ilo mour in an. Juon eo kōm maroñ lo ilo jerbal ko an ilo eklejia. Barāinwōt e encourage raṇ ilo aerro jutak likin doon. Kōmij lo aiboojoj in aṃ Anij ñan baaṃle in. Erro emaroñ tōl baaṃle ilo aer jeḷā eok Anij. Im kōmij kaṃṃoolol bwe ejjeḷọk men otemjej ippāerro. Ejjeḷọk maroñ āinwōt jọteen jikin mour wōt kōn ṃani. Ak Anij kōmij lo peiṃ ilo eḷḷọke kōn armej ro aṃ. Remaroñ kwaḷọk aiboojoj in aṃ ilo mour kein aer ñan elōñ armej otemjej, ñan church eo, ñan baaṃle ko, im ñan jukjuk in pād. Im naan kein aṃ reban oktak. Rej kōjeraaṃṃan bōro ko rej roñjake aiboojoj in aṃ Anij ñan armej ro otemjej ro aṃ. Barāinwōt aikuj ko ilo būruōṃ kajjojo, eddo ko aṃ ilo būruōṃ. Meñe kōm ar kwaḷọk ilo juon ainikien im barāinwōt nañinmej ko ilo inbwinnū. Aolepen men kein ilo būruōṃ im mour kein aṃ rej jān ankilaaṃ Anij. Jeḷā juon iaam enaaj ba kōm ar mour kōn kōm make. Kōm ar ejaak kōn kōm make. Kōmij kaṃṃoolol eok bwe flesh, kanniōk im bōtōktōk im di renaaj jepḷaak ñan bōtōj. Ijo kwaar eiki kōm ie ilo mour in kanniōk im bōtōktōk. Ak soul ear itok wōt jān eok Anij. Kōnke ewōr ruo iaḷ ko ñan soul kein aṃ. Mej indeeo im mour indeeo. En āindein aṃ dāpij wōt tōmak in aṃ. En āindein aṃ kūr ṃool kōn mour in tōmak kein aṃ bwe kwōn kaḷapḷọk ilo kōm. Bwe kōm jeḷā kwōlo kōmij mour ñan e ilo raan kein āliktata. Jerbal ñan e im barāinwōt face i ri kōjdat. Kōm jeḷā kwōlo enaaj jipañ kōm. En ejjeḷọk pere, en ejjeḷọk mijak, im en ejjeḷọk jajeḷọkjeṇ. Ak kōmin jeḷā ke eñin peran ilo laḷ e kōn aṃ naan emaroñ letok kajoor ilo wōnṃaanḷọk, ilo kōnono, ilo kōḷmānḷọkjeṇ ñan mour kein aṃ. Ejabwe naan ñan kōmeḷeḷeik men kein, ak lewōj aolepen baaṃle kein aṃ im eddo kein aṃ kajjojo. Enaaj likjab aō laajrake, ak Anij, ṃokta jān aṃ naaj kar kwaḷọk aolep men otemjej ettoot ko kwaar jeḷā jān armej ro aṃ im armej ro rej ṃōṇōṇō Im lewōj aolepen aikuj ko aṃ ilo yokwe im jeḷā im lōke ke kwe wōt Anij in jeḷā bwe rej ḷọk. Kwe juon am Anij in uwaak jar, juon am Anij in kemour, im juon am Anij in men otemjej. Kōjeraaṃṃan bōro otemjej ilo etan Nejūṃ Jisōs Kraist am Irooj im Ri-lọmọọr. Ij jar im ba koṃṃool wōt in Jesus' name. Jen jiṃor ba amen im pād. Koṃṃool rikaki. Jete tōmak ke ededeḷọk an uwaak jar ko ad im amen? Amen. Kwō leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs. Jenaaj wanlaḷtak wōt ñan ad kiiō itok bwe jen aenōṃṃan jeraaṃṃan ko ad. Im imaroñ ke kile tikōn in, āinwōt ejako tikōn eto jemed. Kile tikōn in jemed epād ijin bwe en itōn ṃokta jar kōn jaba wōt im barāinwōt building fund. Emaroñ jaba wōt ijo building fund. Ṃool, jenaaj bar bōk ippān doon im jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok kōn juon Sunday aiboojoj. Ālikin am kar kiki ilowaan juon boñ, jajeḷọk jān āinwōt ri-mej. Yokwe eo aṃ kab jouj eo aṃ alikkar ilo awa in, ñe kōmij koba ijin kōn wōt. Kōn men in, ededeḷọk am nōbar eok, kaiboojoj eok, wūjtak eok, kōnke ej tōllọk jān kōm armej ro aṃ. Kōmij itok kiiō bwe kōmin aini jeraaṃṃan otemjej. Bwe kwōj kōjeraaṃṃan kajjojo armej otemjej. Tata kōm eklejia in. Kōmij itok im kile kōm āinwōt jet armej ro aṃ. Jeḷā ṃool in ke aiboojoj ñan kwe. Men in ij jar bwe ilo am bōktok aolep men kein kwōj kōjeraaṃṃan kōm Irooj. Kwōn kōjeraaṃṃani katakin kōm. Tata rein rej kōjebwebweik men kein bwe ren naaj im jeḷā wāween ta eo ekkar ñan e im jiṃwe ilo jerbal ko aer. Im men in kōmij aikuj eok Irooj kōnke kōm armej, kōm ri-likjab. Kōn men in kōmij kajjitōk bwe kwōn kōjeraaṃṃan aolep pā kein renaaj lọọre im ro ejjeḷọk maroñ. Kwōj lo būruōm, kwōj lo kōṇaan ko am. Kake Irooj ilo men otemjej. Āindein ij jar ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Amen. Ñe ewōr choir eo, bōk jikiṃ. Tiero. Jen bar kōṃṃan leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs, jen ej jar eo im ṃōṇōṇō. kabbokbok ñan Jisōs kōn juon al eṃṃan an kwaḷọk kar kalkale. Ekwe, ej itok kiiō ñan ad kiiō kūr ñan special eo ad pojak. Special eo an rūkaki in jemed juon. Ewōj wōt jeraaṃṃan. Kaṃṃoolol Irooj ilo raelep rainin. Kōnnaan eo naan in kile ñan ro ekkar ijin kile ilo raelep rainin, āinwōt ad kile rūkaki rein, deacon board, ijo kajjojo ilo. Ro rej wōnṃaanḷọk im al juon al. Title in, Jen Nōbar Aō Irooj. Kaṃṃoolol Irooj. Nōbar etaṃ Jisōs. Kwōn lale bwe ri-kōjdat ro aer rej jeḷā jeḷā. Kabbokbok, kabbokbok. Test, test. One, two, three. One, two, three. Schedule ej pop up ilo jidikdik, ak jej aikuj pojak. Eḷaptata ñan Anij Nōbar. Nōbar ilo jidikdik. Amen. Bar leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs, ñan jipejeḷ eo. Wow. Ij ḷōmṇak kōn rūkaki in jeḷā. Ewōt ejeḷā kōjañjañ ak bar rūkaki. Rūkaki, kwōmaroñ kōjañjañ ñan kōjeañ ej jab wōt bwe kwōnaaj ṃōṇōṇō kōjañjañ. Ekwe bar leḷọk elōñ kabbokbok. Ekwe iban bar bōk juon iien aetok, jekōṇaan bwe en ḷap jikin naan eo. Rūkaki, koṃṃool kōn iien kein kwōj kōjjeiki ñan kōj ilo ad itok bwe jen exercise mour in jetōb kein ad. Im jar wōt kōn baaṃle, eñin kōṇaan eo an būruō bwe kōmeañ en jet ro me rej jerbal ñan Irooj ilo raan kein tata. Eḷaptata bōran baaṃle. Bwe men in wōt, jeraaṃṃan ñan kōj. Leto wōj. Jete ej ṃōṇōṇō? Ej maroñ ke bar kobrak ilowaan ṃwiin kōn elōñ kabbokbok. Ekwe bar juon alen, jemaroñ ke kobrak ilowaan ṃwiin kōn elōñ kabbokbok ñan Irooj ilo ālikin raelepen rainin. Jej ṃōṇōṇō bwe jebar maroñ in kobatok ilo ejjeḷọk jerrāān, Anij in ad ej juon Anij eṃṃan. Ejjañin likjab, ejjañin oktak, ej pād wōt im juon Anij eo etiljek. Juon Anij eo jemaroñ in likūt ṃatartar ippān iien otemjeḷọk. Iien eṃṃan, iien nana, iien wōr, iien ejjeḷọk, jemaroñ atartar ippān Anij in ad. Ak kaṃṃoolol Anij, bōk iien in eṃṃan ilo etan rūkaki rein im board in an eklejia. Bar juon alen im karuwainene tok kōjeañ ilo Sunday eṃṃanṃan in, kōjeañ ej bar kobatok ippān doon im kile ke Anij in ad ej pād ilo iien kein ad. Men eo eṃṃan in ñe Anij ej pād ilo iien kein, eḷap an kanooj in eṃṃan iien kein ad. Ñe ear jako, ekwe enaaj kar jet iien ko jej make kabūroṃōj kōj make. Ak kaṃṃoolol e bwe ej pād ippād, āinwōt an ba ilo naan ko an, eban likjab, kalliṃur ko an rej aet im rej āindein. Meḷeḷein reban oktak. Ej ba iiō im ri-Ju rej kweilọk ilo etan, ej pād ioḷap er. Ak kaṃṃoolol Anij kōn Anij in ad ej juon Anij eo ej pād ilo ioḷapin armej ro doon. Im epād ijin, loe im jab loe, eñjake im jab eñjake, Anij epād ijin. Im jej kaṃṃoolol Anij. Jekar likūt iien ko ad kab kapijuknen ko ad reṃṃan bwe jen itok ñan iien kabuñ in ilo ad kile ṃool in ke Anij epād ijin. Amen. Epād ijo ro doon rej pād ie. Im jej kaṃṃoolol Anij bwe epād ijin. Jekōṇaan kaṃṃoolol Anij bar juon alen āinwōt ad ba ilo etan board an eklejia im kaṃṃoolol aolep kōn jouj ko ami, tiljek ko ami, karijer, mour in karijer ko reṃṃan, eo bar wiik eo kiiō jouj kar pouj in doon elōñ men ko jekar kōṃṃani, ak kaṃṃoolol Anij bwe jetōpraktok ijin ilo pepe eo an Anij, ilo kōjparok eo an. Jeban kar mour ijin im tōprak ñe ekar jab kōn pepe ko an Anij ñan kōj im reṃṃan ñan mour kein ad. Ewōr jet ej errā, emaroñ ke ba amen? Ekwe kaṃṃoolol Anij. Ikōṇaan bōk bar juon alen kaṃṃoolol kōrā rein jined, kaṃṃoolol MC eo, kaṃṃoolol choir eo, kaṃṃoolol likao rein im deacon in kōn aer kar kōpooj tok jea kein ñan kōjeañ ilo iien in. Ekarta ej juon jikin eo me jejeḷā ke ejabwe meram ñan ad kalimjek naan ko an Irooj. Ak kaṃṃoolol Anij bwe kōjeañ ej kobatok ilo an Irooj kōjeraaṃṃan mour kein ad wōj kajjojo. Ikōṇaan bar kwaḷọk juon ad wōj naan kile council eo ad, ijeḷā ke council eo ad, rūkaki ro jemed reḷḷap, reiman ro, kab aolep rūkaki ro ilo doulul in an eklejia kein ad. Ṃajeḷ kab ilikin Ṃajeḷ. Leḷọk juon ad kile ejenolọk ñan er ilo aer kobatok, ijoko rej pād ie jān awa ko jejeḷā ke rej pād ilo jet eoktak awa kein ad jān doon, ak kaṃṃoolol bwe jepād ijin. Jemoottok im jej kiiō bar kōṃṃane iien kein an Anij. Kōn āinwōt kaalikkar ke enaaj ālikin wōt jar rainin. Āinwōt kar kōjjeḷā ko jekar roñjake jān department an music. Enaaj wōr ekkatak ko im jekar bar roñ ke enaaj kar wōr. Kōjwōj enaaj kar kind of bōtōḷọktok ñan iien in ñan katak ilo iien kein ad eñ ilo iien kein ad. Ñan ad kōpooj kōj ñan Sunday. Sunday in laḷ jejeḷā ke iien combine eo ad enaaj combine ilo Kona. Joḷọk bōd, ilo Ocean View. Combine eo kein kajilu an eklejia kein, ad wōj im eḷap ad ṃōṇōṇō. Jouj im kobatok, elōñ wa ko repojak ñan bōktok bōktak kōj ñan jikin jar kein ad. Ippānḷọk iien in, ej bar iien an eṃṃaan ro ilo Jādede in, enaaj bar combine im wōnṃaanḷọk wōt ilo Kona. Enaaj bar rōjañ eṃṃaan ro, likao ro, ro rekōṇaan itok ilo trip in tok. Epeḷḷọk ewōr waan ektak ñan jikin jar in. Ejjej, epoub iien kein aō, allōñ in ñan kōjeañ. Ej bar juon allōñ eo me jej reiṃaanḷọk ilo ad kōpooj. Ippān ro jeid im jatid, ejjab ilo ad jab maroñ in pād wōt ak ilo ad bar kobaḷọk ilo jar. Barāinwōt kōn maroñ kein jej kōṃṃani ñan er ilo kweilọk in ilo summer kein. Kweilọk an ri bōddan rein nejid kab kweilọk eo an kōrā rein jined. Ewōr jet ej jar kōn iien kein en ba amen. Ewōr jet ej reiṃaanḷọk ñan iien kein reṃṃan en ba amen. Kwōmaroñ jab etal ilo iien kein ak jar eo aṃ eḷap an aorōk. Jouj im jar kōn iien kein bwe rej jet iien ko eḷap aer aorōk. Okay, iban bar bōk juon iien eḷap im aetok, kōjeañ naaj wōnṃaanḷọk wōt im kōnono naan eo Irooj ekar likūt ilo būruō bwe in maroñ in share ñan kōjeañ ilo rainin. Juon naan eo eḷap an eṃṃan im kaitoktok limo kōn ta in me Anij ej kōṃṃane ibwiljid ilo mour kein ad. Im jej kaṃṃoolol bwe ejjañin likjab Anij in ad. Ikōṇaan kōnono kōn juon naan eṃṃan im ej āinwōt ñan rainin. Āinwōt ad jeḷā elōñ men ko eklejia in ej face im go through ilo ad mour im kōṃanṃan ankilaan Anij ilo jukjuk in pād in. Ak kaṃṃoolol bwe Anij eo ad ejjañin likjab jān an pād ippād. Jen jar. Ṃokta jān ad jar, kōjeañ maroñ ke kotak Baibōḷ ko adeañ ilo ad itok jān roñjake naan eo an Anij ñan kōj ilo rainin. Ewōr jet ekar pojak tok ñan rainin en ba amen. Jen jar. Ṃokta jān ad jar, kōjeañ kōnono kalliṃur an Baibōḷ. Ij badikdik ñan Baibōḷ, naan ko rekwōjarjar an Anij. Inaaj kōṃṃan bwe ren ḷaam ñan neō im meram kōn aō iaḷ. Aṃ naan iar likūt ṇa ilo būruō bwe in jab bwinna eok. Jen jar. Anij ḷapḷap Jemem ilañ, kōmij aikuj eok ilo iien in. Jetōb Kwōjarjar, rikatakin eo, rikwaḷọk eo eṃṃantata, enaaj bar itok im kōnono ñan kōm rainin im kwaḷọk ñan kōm revelation in naan ko aṃ rej jino, Irooj. Ñan kōm armej ro aṃ, ñan ro raar kobatok im rej jañin jeḷā kōn eok, Irooj, jar eo am in bwe naan eo aṃ en tōpar lọjilñim wōj kajjojo, jekdọọn wōn. Irooj Anij Jemem ilañ, kōṃṃan bwe ilo rainin ilo am roñjake, enaaj juon iien emeḷọk ñan lọjilñim, ñan būruōm, bwe kōmin bar roñjake ta eo eṃṃan kwōpojak in kōnono kake ñan būruōm. Kōṃṃan bwe kōmin jab utiej būruōm, ak kōmin kōttāik kōm Irooj, im pojak iien otemjej ñan am kōnono im kapidodo mour kein am, eñin kōṇaan eo an būruōm. Jemem ilañ, bar juon alen, ineo jān naan ko aṃ enaaj wōtlọk im kalle kōn le ko reṃṃan Irooj ñan mour kein am. Kōjeraaṃṃan aolep, karijer im ejakwāāḷap, bwe kwōn kapit ilo im kōnono ilo ña bwe in kōnono ekkar ñan kōṇaan eo aṃ. Ilo etan Jisōs koṃṃool. Jen ba amen ippān doon. Anij eṃṃan, im iien otemjej. Bar juon alen, Anij eṃṃan, im iien otemjej. Etke kōjeañ ejjab leḷọk bwijin kabbokbok ñan Anij in ad? Amen. Amen. Kwōlo elōñ remaroñ likjab jān kōjeañ, Anij eo ad eban likjab jān kōjeañ. Ewōr juon Anij emour jej jerbal ñan e. Ejjab mej. Emour. Im jej kaṃṃoolol bwe epād ijin. Im jej pojak bwe jen roñjake juon iaan bwebwenato ko reṃṃan im kaitoktok limo ilo kalliṃur ṃokta. Ikōṇaan kōnono kōn bwebwenato in kōn Joshua. Ewōr jet ejeḷā kajjien Joshua? Ewōr jet ekar roñ kōn Joshua? Ekwe, juon iien juon raan jenaaj lukkuun wanlōñḷọk im bwebwenato ippān. A ilo tōre in jekar roñ kake. Im jej kaṃṃoolol Anij kōn naan kein an bwe elōñ men ko reṃṃan jemaroñ in katak ilo bwebwenato in mour an Joshua. Ijo etke ikōṇaan bōktok wōt juon highlight in juon iien eo me Joshua ekar jelṃae āinwōt juon ri tōl ñan armej ro an Anij. Jej meḷeḷe ke ej kab dedeḷọk an Moses karijeran Irooj ilọk ilo kūr eo an. Im Anij ekar lo Joshua ke ekkar im ejejjet bwe en eo ej second in command ñan tōle armej ro an Anij ñan āne in kalliṃur eo. Amen. Joshua, ñe kwōnaaj katak kōn āt in Joshua, ej ri lọmọọr. Im jej katak kōn Jisōs ke e eo ej tōl kōj ñan aelōñ in kalliṃur eo ilañ. Āinwōt Joshua ekar tōl armej ro nejin Israel ñan āne in kalliṃur eo ilo Canaan. Ijoke kaṃṃoolol Anij ewōr juon adeañ ri lọmọọr eṃṃan ej tōl kōjeañ ñan aelōñ eo epojak ilañ. Im eñin aelōñ eo kōjeañ ej jibadekḷọk. Im men eo ikōṇaan kōnono kake ilo rainin jān bwebwenato in. Ilo tōre in mour eo an Joshua ke ekar tōl armej ro nejin Israel im bōkḷọk er bwe ren bōk anjọ ioon oror eo an Jeriko. Im jiljilimjuon buñtōn ne ko ikōṇaan kōnono kake rainin im jen katak kake jān oror eo ilo Jeriko. Aolep ren ba oror eo ilo Jeriko. Kōjeañ maroñ jab ioon oror rot in ilo Jeriko. Im kōjeañ maroñ jab ilọk, im kōjeañ maroñ kar jab pād. Ak kwōlo elōñ wall ko jej face ilo mour in. Elōñ oror ko rej jujelṃae kōj ilo mour in. Im ikōṇaan bwe kōjeañ en bōk principle kein jiljilimjuon reṃṃan, ak katak kein reṃṃan bwe ren jiroñ kōj im katakin kōj kōn tiljek im ḷap im kalliṃur ko an Anij ñan armej ro rej iọkwe e. Ewōr jete ej iọkwe Anij en ba amen. Bar jeḷā ke Anij eo ñe ej kalliṃur, eṃool an kalliṃur. Ñe ej pād ippaṃ, eṃool enaaj pād ippaṃ. Eban oktak, eban likjab, enaaj pād ippaṃ ñan indeeo. Im eñin men eo ikōṇaan kōnono kake rainin ñan kōjeañ. Jiljilimjuon buñtōn ne ko reṃṃan, ak katak ko reṃṃan, principle ko reṃṃan, rej waḷọk jān bwebwenato in ilo oror eo an Jeriko. Kaṃṃoolol Anij. Bwebwenato in kōn Joshua, ekar tōl ro nejin Israel im bōk laḷtak oror in an jikin kweilọk Jeriko. Ej juon iaan wāween ko rej kwaḷọk kōn tiljek im kajoor im ḷap eo an Anij ñan mour kein aer. Im ebarāinwōt ṃool rainin, Anij ej ukōjḷọk joor ko rekajoor jān mour kein ad bwe en kwaḷọk tiljek im kajoor eo an ioon mour kein ad. Amen. Jaar roñjake jet iaer ilo testimony ko. Ak ikōṇaan bwe kwōn bōk likḷọk mour eo aṃ, kwōnaaj alooje bwebwenato in im lo ippem make kōn men ko Anij ej kōṃṃani. Juon iaan ṃōttan ko ilo bwebwenato in ej kwaḷọk ñan kōj kōn an Anij ṃool im an kalliṃur ejāmin likjab ak oktak. Im bwe enaaj kōrreḷọñtok er ilo āne in kalliṃur eo āinwōt an kar kanijnij kake ñan Ebream. Amen. Ṃokta jān an kar Moses jako, ekar jitōñ Joshua. Joshua ej armej eo jejeḷā, ekar general eo eḷap an Israel. Im ekar assistant eo ekar an Moses. Ekar tiljek ilo raan ko an Moses. Im barāinwōt ekar tiljek ilo iien eo an, ilo an mour im jerbal ñan Anij. Ewōr jet rekōṇaan āinwōt Joshua. Jekōṇaan āinwōt Moses, jekōṇaan āinwōt aolep, ak elōñ men ko reṃṃan kōn mour an Joshua. Juon iaan men ko jej jab meḷọkḷọk kake kōn tiljek eo an. Ekar jab ebbooḷoḷ im ebbeer jān Anij eo ej jerbal ñan e. Eddo ko Anij ekar leḷọk ñan e, ekar jab kotūptūp. Ekar jab etal jāni, ekar jab kakkije jāni, ekar lale bwe en etetal ekkar ñan karōk im pepe eo an Anij. Im āindein ilo mour in, ñe Anij ej kūr eok bwe kwōn kōṃṃane juon men, jab jālliktak jāni. Jab kāliktak jāni, jab aiboḷoḷ jāni. Bōk e āinwōt juon men eo Anij eṃōj an likūt ippaṃ bwe kwōn eddo kake. Tiljek kake. Āinwōt ke Anij ej tiljek. Amen. Anij ej tiljek im ej kōtmāne bwe ro doon ren barāinwōt tiljek ñan e. Kaṃṃoolol Anij kōn mour an Joshua. Im eñin tōl eo ekar tōl armej ro an Anij ñan āne in kalliṃur eo. Ilo aer kar itok, ṃoktata rekar ioon juon jikin ṇa etan river Jordan. Raar aikuj in kijoone Jordan bwe ren maroñ in etal ilọjien aelōñ in kalliṃur eo. Amen. Im jikin in ilo Jeriko, jouj meḷeḷe kake, ej juon iaan jikin eo ṃoktata ekar āinwōt juon obstacle ñan tōpar kalliṃur eo an Anij. Juon in men ekar jujelṃae er ṃoktata. Juon jikin kweilọk ḷapḷap. Im ejjab juon jikin kweilọk ḷapḷap wōt, ak oror ko an reḷḷap im rekilep. Reutiej. Ejjab wōt kōn men in, ak eñin jikin eo jinoin tata rekar aikuj bwe ren jelṃaiki. Anij ekar meḷeḷe kōn kajoor in jikin kweilọk in im kōn oror ko rekajoor an. Anij ekar barāinwōt meḷeḷe kōn armej ro ilo Jeriko, ak Anij ekar jab ukōt pepe eo an. Jekdọọn ta men repen rej pād iṃaan, ak Anij eban ukōt pepe eo an. Ewōr jet ej errā? Bōlen ejjeḷọk ioon men ko repen ilo ad jerbal ñan e. Anij jekḷapjek wōt men ko repen im jej jutak liktak. Ak ewōr juon Anij ilikin men ko repen. Im ej kōttar an armej ro an diwōjtok bwe en riwōte er. Āinwōt an kar riwōte Joshua im armej ro nejin Israel. Kōjeañ maroñ ke kabbokbok Anij kōn bwebwenato kein eṃṃan ej waḷọk ilo bok in Joshua 6 jebta, kwōnaaj riiti jebta kein. Relukkuun in aetok bwebwenato kein ak ikōṇaan bōktok wōt tu kadu im jet highlight ko ilo bwebwenato kein remaroñ in naaj jipañ kōjeañ kōn pukot in ne kein jiljilimjuon. Rainin ipojak in kōnono kake. Ewōr jet ej pād wōt ippa emaroñ ke ba amen? Ewōr jet ej ṃōṇōṇō kōn bwebwenato kein en ba amen? Kōjeañ jab kabbokbok Anij kōn elōñ kabbokbok, amen. Bwebwenato kein ekar bwe jen lale im bōk jet pukot in ne ko reṃṃan im jemaroñ in naaj ekkatak jān er rainin. Ṃokta jān aō wanlaḷtak ñan pukot in ne kein jiljilimjuon, ak principle kein jiljilimjuon ñan kōjeañ, ikōṇaan kōnono kōn ruo kajjitōk. Ṃoktata kajjitōk in kōn ta eo kōn oror eo an Jeriko. Im ijaje elōñ iaami rej ekkatak kake oror in ilo Jeriko. Elōñ men ko kwōmaroñ research im loe kōn oror in ilo Jeriko. Jemaroñ in loe meḷeḷe ko an wall eo ilo Jeriko, ak oror eo ilo Jeriko. Ilo bok in an Joshua ekar je etan ālikin bok in. Juon iaan bok ko ilo bwebwenato in Kalliṃur Ṃokta, ej bwebwenato in me ej waḷọk ilo, bwebwenato in ilo waḷọk ilo bok in an Joshua. Im bok in ej letok elōñ bwebwenato ko kōn an kar Israel diwōjḷọk im tọọrḷọk bōke armej ro renana ilo āne in Kenan. Jejeḷā ke aelōñ in Kenan ekar juon aelōñ in kabuñ ñan ekjab, kabuñ ñan elōñ anij. Im armej ro ie rekar katok kōn ajri ro nejier ñan anij waan ko. Ṃaanje ro nejier reḷak ḷotak, jet iaan men ko jej ekkatak im loe kōn āne in Kenan im kōn aelōñ kein renana, rekar ṃan ṃaanje ro nejier im katok ñan anij waan ko. Ṃaanje ro nejier raar katok im Anij ekar loe ke juon āne eo eobrak kōn armej ro rettoon mour ko aer. Raar ṃakoko in ukeḷọk, raar jeḷā kōn Anij. Im jouj meḷeḷe ke ṃokta jān aer kar itok ñan Jeriko, ekar wōr ro rekar itok im waate aelōñ in Jeriko. Im Rahab ekar roñ kōn bwebwenato in, ejjeḷọk aō pere ke aolep ro ilo Kenan rekar bar roñ nuuj in kōn an Anij kōṃṃan men in bwilōñ ko reḷḷap ñan armej in Israel. Im joñan aer roñ rekar lukkuun ikkūmkūm. Rahab ekar mijak ke ekar roñ naan eo kōn Anij, ke ewōr juon Anij emour an Israel. Im Rahab wōt, e wōt ekar kile ke eban juṃae Anij. Ear aikuj bwe en oktak im joini armej ro an Anij. Ejjab juṃae armej ro an Anij. E wōt ibwiljin aolepen armej ro ilo āne in kalliṃur eo rekar kōṇaan jerbal ñan Anij. Oktak jān iaḷ ko aer renana bwe ren kabuñ ñan Anij. Emaroñ kar aolepen armej rein ilo āne in Kenan ak rekar kapen būrueir. Im Israel ekar jutak āinwōt kein tool in jerbal in ekajet an Anij ñan armej ro ilo āne in kalliṃur eo. Anij ekar kōjerbal Israel āinwōt kein an ekajete jerbal ko rettoon im nana an jerọwiwi ilo mour an armej rein ilo āne in kalliṃur eo. Israel ekar jutak āinwōt juon kein ekajet. Im Anij ekar kōjerbal Israel, im ilo tōre in Joshua ekar tōr ro nejin Israel. Ij kōḷmānḷọkjeṇ kōn mour an Joshua. O, juon eddo eḷap Anij ekar likūt ilo mour eo an. Jikin kweilọk in ṇa etan Jeriko ej gateway eo ñan aelōñ in kalliṃur eo. Amen? Gateway. Ejjab juon gateway, im ejjab juon challenge eo edik, ak juon jāiōn kilōplōp. Elōñ iien jeḷak jujelṃae men ko reḷḷap im repen, ekwe jet iien jekōṇaan bwe en kar men dikdik jej iiooni. Ak kōḷmānḷọkjeṇ kōn ṃōk armej rein an Anij. Rekar ioon men ko reḷḷap. Ña ij bar kōḷmānḷọkjeṇ kōn mour an David. Ekar jab jujelṃae juon ri ṃṃan dān joñan wōt e. Ak ekar jujelṃae juon ḷọkjoñjoñ. Eḷap jān e. Ak David ekar meḷeḷe bwe ejjab kōn e, ejjab kōn buwat eo an, ejjab kōn ta eo ippān, ak kōn ke Anij epād ippān. Eñin men eo eḷaptata ej aikuj in meḷeḷe eklejia an Anij. Jekdọọn ta eo jej kōṃṃane, ejjab kōn ṃani ko ad, ejjab kōn talent ko ad, ejjab kōn jabdewōt men jej kōṃṃane ñan Irooj. Ak kōnke Anij ej pād ilo mour ko ad. Im ñe Anij ej pād ilo mour kein ad, ekanooj in bwe otem bwe. Eḷap jān bwe. Bwe en maroñ in kọkkure kajoor otemjej an maroñ. Eñin Anij eo jej jerbal ñan e. Amen. Anij eo jej jerbal ñan e eñin. Ej aikuj bwe en pād ilo mour kein ad. Im jabdewōt iien Israel ekar kile Anij im likūt Anij ilo e, aolep iien ej wōr men ko reṃṃan rej waḷọk ñan Israel. Ak ilo ad katak kōn Israel, jabdewōt iien rej eḷḷọk jān Anij im bōkḷọk Anij jān er, eñin iien eo rej jino im luuji pata ko. Eñin iien eo rej jino im ioon ñūta im kwōle. Eñin iien eo rej wanlaḷḷọk ilo mour in jetōb, kōnke Anij ejako. Āindein ṃool ñan kōjeañ, ñe ejako Anij ilo eklejia in, eklejia in enaaj empty. Eklejia in enaaj ṃōrā. Armej ro ilowaan eklejia in renaaj ṃōrā. Kōnke ejako Anij. Ak men eo eṃṃan in, ñe Anij epād, jemaroñ in lo pein Anij ilo mour kein ad. Jemaroñ in lo kōjeraaṃṃan ko an Anij ilo mour kein ad. Im ikar kōḷmānḷọkjeṇ kōn bwebwenato in, elukkuun eṃṃan. 6 jebta ilo bok in Joshua kab 1 eoon ej ba naan kein, im raar kanooj kiil Jeriko kōn ro nejin Israel. Ejjeḷọk ej diwōjḷọk ak reḷọñ. Lale bōk bwebwenato in. Raar roñ kōn Israel, kōn Anij eo an Israel. Im raar ṇa unin bwe ren kiil oror ko ilo Jeriko. Ekūmkūm ri kōjdat ro. Amen. Jabdewōt iien eklejia eo ej eṃṃakūt ilowaan Anij pād, ri kōjdat ro an rekūmkūm. Tebōḷ im eta ko an rej wūdiddid. Remijak. Bwe kōnke ewōr jet kurup in armej im Anij eo aer epād ippāer. Im ej bōktok eḷap lōḷñọñ ñan ri kōjdat ro. Amen. Eñin Anij eo jej jerbal ñan e. Jikin kweilọk in ekar kanooj in kaurōke kakien in bwe ren kiil kōjām ko aer, kiil oror eo aer, bwe rekar jeḷā ke Israel epād ijo. Wow. Eñin ej kalliṃur an Anij ñan Joshua, jabdewōt ijo lọpiden nemen ej juri, inaaj lewōje. Amen. Amen. Meñe Jeriko ekar occupy kōn elōñ armej, ak Anij ej totak eṃōj an leḷọk ānen kalliṃur eo ñan er. Im eñin ijo me jinoin tata rej aikuj bwe ren lo men in bwilōñ ko an Anij. Kōn an Anij kaṃool kalliṃur in ke ewōr an ānen kalliṃur ñan armej ro an. Jikin kweilọk in ilo Jeriko ekar jutak, ak rekar ikkūmkūm im mijak kōn armej ro an Anij. Kwaar jeḷā ke ri kōjdat eo ej mijak? Jabdewōt iien Anij ej pād ippaṃ, ri kōjdat eo emijak eok. Amen. Ejjab kōn kwe. Ejjab kōn talent eo aṃ. Jejeḷā kōn Israel, ekar jab kōn jabdewōt wūn bwe Anij en kāālōt Israel. Anij ekar ba ejjab kōnke koṃ lōñ. Ejjab kōnke koṃ mālōtlōt. Ak kōnke ikar kāālōt koṃ. Im eñin wūn eo eḷaptata jej aikuj in kile ro doon Anij. Ejjab kōn jabdewōt men ippād. Kōjeañ jabwe. Ak kwōlo ñe Anij ej pād ke, ekanooj in bwe. Kanooj in bwe. Bwe en maroñ in tōprak jerbal eo an Anij. Men eo kein karuo ikōṇaan kajjitōk kake, ewi wāween an kar wall eo wōtlọk? Ñe kwōnaaj katak kōn oror eo ilo Jeriko, wall eo ke ekar wōtlọk ekar jab okjak ñan lowaan Jeriko. Ekar okjak likḷọk. Im ekanooj in pen an scholar ro ekkatak im loe ke ri kōjdat ro rekar make wūnḷọk wall eo bwe en okjak. Ej juon men in bwebwe bwe rej make kọkkure er, ak rej loe ke wall eo ekar okjak jān ilowa. Amen. Bwe en kaalikkar ke Anij eo ad ekajoor otem kajoor. Jekdọọn kain wall rot kwōnaaj design e, ak ejjeḷọk men Anij ebane. Anij ejjab maroñ, emaroñe men otemjej, ejjeḷọk men eṇ ejjab maroñe. Amen. Mary ekar kajjitōk, ekōjkan? Anij eba men eo epen. Anij emaroñe men otemjej. Amen. Etke kōj ejjab kabuñ bwe Anij in ad ekabwilōñlōñ? Hallelujah. Amen. Eṃṃan bwebwenato kein. Anij ear leḷọk naan in jiroñ ñan Joshua bwe wall eo en maroñ in wōtlọk bwe ro nejin Israel ren bōk jikin kweilọk eo im kọkkure. Lale ṃōk ippa ilo 6 jebta, 4 kab 5 eoon ej ba, im jiljilimjuon pris ren bōk jiljilimjuon jilel, doon jiip koṃaan iṃaan tōptōp eo, im ilo raan eo kein kajiljilimjuon koṃwin kapooḷ jikin kweilọk eo jiljilimjuon alen, im pris ro ren uk jilel ko. Innām enaaj āindein ñe eitok aer jilel kōn doon jiip koṃaan, im ñe koṃij roñjake ainikien jilel, armej otemjej ren laṃōj kōn ainikien eḷap, im oror in jikin kweilọk eo enaaj ioḷḷọk, im jabdewōt eo armej enaaj wanlōñḷọk iṃaan mejān bwe en kọkkure jikin kweilọk in. Amen. Kōjeañ kabbokbok e Anij. Eñin strategy eo Anij ekar kwaḷọke ñan armej ro an. Juon wāween battle strategy eo elukkuun jemaroñ in ba ñe jaar kōjerbale rainin, jemaroñ kar kabwebwe doon kake bwe ejjeḷọk ilo rule in tariṇae. Kōjerbal men in jilel. Amen. Kein nōbar. Jilel ko rekar jutak ñan represent e kein nōbar ko ñan Anij. Armej ro an Anij etōllọk er bwe ren nōbar Anij, bwe ren leḷọk aiboojoj ñan Anij. Bar ta, tōptōp in bujen eo ekar pād, pris ro rekar ṃaaj. Amen. Pris ro rekar represent e Anij. Im eñin armej ro rekar jerbal im karijer raan im boñ ilo eṃnuknuk eo, ilo tempeḷ eo, ilo aer kōjparok ao eo an Anij bwe en pād iien otemjej ippān ro nejin Israel. Ekar ejjeḷọk kōṃṃan kōjak. Pris ro rekar kanooj in mour kwōjarjar otem kwōjarjar. Amen. Im Anij eba, ilo raan eo kein kajiljilimjuon, enaaj jiljilimjuon alen amieañ kapooḷe Jeriko. Im ālikin jiljilimjuon alen, laṃōj im uk jilel ko. Amen. Ej juon men in bwebwe. Ta unin bōktok jilel kab ellaṃōjṃōj ñan juon wall ekilep? Bōlen ñe iar pād ijo imaroñ kar ettōñ im pere. Ak kwōlo Anij ekanooj in kabwilōñlōñ Anij in ad. An jerbal jejjab maroñ in meḷeḷe kake. Ekabwilōñlōñ Anij in ad. Ej jerbal ilo juon wāween eo jejjab meḷeḷe kake. Ak aolep iien ej kōṃṃan bwe āt eo etan en aiboojoj ilōñin men otemjej. Eñin ke kōṇaan eo ad, Joshua ekar kokobaiktok pris ro im jar in tariṇae in Israel im raar ḷoore naan in jiroñ eo an Anij. Juon iaan men ko jej loe, rekar roñjake naan in jiroñ eo an Anij ñan er. Anij ekar kwaḷọk pepe eo ñan Joshua, im Joshua ekar kwaḷọk pepe eo ñan ro nejin Israel. Im aolep rekar unity ippān doon. Ro ej kar ḷoor plan eo an Anij. Amen. Kwōlo ñe ej wōr pepe ko reṃṃan Anij ej letok ñan eklejia, jej aikuj juon wōt ippān doon kake. Jab jepel bōro. Ippān doon ej bōktok eḷap tōprak im kajoor. Ilo pepe ko eṃōj an Anij letok im karōketok ñan kōj, ilo ad ḷoore ippān doon ej bōktok eḷap tōprak im kōjeraaṃṃan. Im jenaaj lo pein Anij ilo eklejia in. Amen. Ejjab jepel jān doon. Ej juon men eo ri-kōjdat eo ekōṇaan. Ta eo enaaj kar waḷọk ñe enaaj kar wōr ilo Israel rekar jepel bōro? Enaaj kar waḷọk bwebwenato kein, ña ij tōmak 100% ke eban kar bōk jikin bwebwenato kein. Ak kōnke ro ej kar roñjake, an Joshua roñjake ainikien Anij jān tōl eo an Anij, laajrak eo an Anij, jān Joshua laḷḷọk ñan armej ro an Anij. Amen. Im armej ro rekar jab complain ñan Joshua, rekar jab ba, Joshua, wōn kwe? Ta unin aṃ letok kain pepe rot in im plan rot in ñan iien tariṇae? Kwō kanooj in wūdiak eok, Joshua. Raar jab, ak raar errā ippān eṃṃaan in Anij. Raar jeḷā ke Joshua ej roñ jān Anij. Raar jeḷā ke Joshua ej ri-kapit eo an Anij. Im raar ḷoor laajrak im pepe eo an Anij ñan er. Im eñin unin an waḷọk bwebwenato kein rainin, juon iaan wūn ko kōnke ekar wōr ippān doon. Roñjake doon. Karijer ippān doon. Amen. Etke kōjeañ ejjab leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj? Inaaj kwaḷọk. Inaaj kwaḷọk. Inaaj kwaḷọk kōn ṃool in ke Anij eo ad ej eṃṃakūt jabdewōt iien ñe ewōr ippān doon ippān eklejia eo. Unity, unify ilo men otemjej. Jab wōt ilo naan, ak ilo kōṃṃan ko ad. Eṃṃan ba, ak kōṃṃan ko ad eḷap an aorōk. Ñe ejako kōṃṃan ko, emej tōmak eo. Ekōjkan ad kwaḷọk ad tōmak eḷaññe jej jab jerbale? Amen. Tōmak ke kōjeañ ej reiḷọk ilo naan kein an Irooj. Amen. Jab meḷọkḷọk bwe jepel bōro ej itok jān ri nana eo. Eo ej bōktok ḷōmṇak ko bwe kwōn jab kobaḷọk im jipañ ro doon Anij. Bwe kwōn jutak ippān armej ro an Anij im errā ippāer. Eo ej letok kain ḷōmṇak rot kein. Ak kaṃṃoolol Anij bwe epād ippād Anij eo an Ebream im Aisak im Jekob. Anij eo an ro ri mour epād ippād eṇ. Kōjeañ kabbokbok e Anij kōn elōñ kabbokbok. Hallelujah. Eñin Anij eo kōjeañ ej mour im jerbal ñan e. Anij eba, ej 7 alen. Im ñe enaaj uk 7 alen, uk jilel ko kab laṃōj kōn ainikien eḷap. Ij katak kōn men in laṃōj ke. Bwe ḷak jabdewōt iien ilo bwebwenato ko an Baibōḷ ilo Kalliṃur Ṃokta, jabdewōt iien ej wōr laṃōj jān juon jarin tariṇae. Side eo juon ej ikkūmkūm im wūdiddid. Kōn aer roñ ainikien lelaṃōjṃōj. Kōḷo, kōḷo in anjọ. Ejjab kōḷo bajjek. Ak kōḷo in kwaḷọk ke ewōr juon Anij emour. Rej laṃōj kōn ainikien anjọ. Amen. Āindein tariṇae in an Anij. Ñe jej ioon men ko reḷap jej laṃōj kōnke Anij eo ad ej ad anjọ. Kōjeañ kabbokbok e Anij kōn elōñ kabbokbok. Joshua im ro nejin Israel kab pris ro remaroñ kar bwilōñ kōn wāween ilo field in tariṇae in. Ak rekar jab ebbooḷoḷ jān pepe eo an Anij. Rekar jab bar ḷoor juon battle strategy. Raar ḷoore meñe emenin bwebwe ñan er. Ak rekar tōmake. Amen. Emaroñ lōñ wāween ko ro diekak ilo adeañ lo ilo jerbal in an Anij. Ak ñe jenaaj ḷoor pepe eo an Anij, elōñ men reṃṃan renaaj waḷọk. Amen. 20 eoon, lale ṃōk ippa ej ba naan kein. Āindein armej ro raar laṃōj im pris ro raar jilel, im ke armej ro raar roñjake ainikien jilel, armej ro raar laṃōj kōn ainikien ekanooj ḷap, im oror eo, aolep ren ba oror eo. Aolep ren ba oror eo. Aolep ren ba oror eo. Oror eo ear ḷọk innām armej ro rekar ṃunṃunḷọk im wanlōñḷọk ilowaan jikin kweilọk eo. Jabdewōt armej iṃaan mejān im raar bōk jikin kweilọk eo. Amen. Kōjeañ leḷọk ṃōk elōñ kabbokbok ñan